James, inda arankura. James, irakwibara ndamubyare James. James, inda sinshobora kuyikuramo James. James, mani nzumurera. James, please, ndagusabye. Sawa, James. Ndabikora nk'uko ubishaka. James, ariko ni icyaha. Ndemeye ndayikurayo. James, nabyemeye. Bella. Wowe ko usinziriye uwo mwanya ku murango ni kubera iki? Uragwaye? Utagwaye rero ubyuka. Bareka nduhuke gatoya mama. Oya, banza ubyuke urasubira kuryama. Ndagusabye nduhuke gato. Byuka aricyo nshaka kubaza. Sawa. Bella, Oui. njye nagomba nakubaza ikintu kimwe. Kandi ndagusabye umbwize ukuri ntihagire ikintu na kimwe unyegeza kuko njye ndi mama wawe. Bella, wowe uri bungenze. Mhm. Mbwiza ukuri, nakubwiye ko umbwiza ukuri ntacyo ndakubwira. Vugisha ukuri Bella, uri bungenze. Oya mama. James, ni ibyo nabyo wabikwiye. Ah, uriko urambaza aho nabikuye? Mama, abantu bo ngaho bari urusaku. Abantu bo ngaho bari urusaku. Uriko uvuga abantu bo ngaho bari urusaku ari wo nyene uhejeje kurazirana ubu nyene ku murango. Aha nyene wari usinziriye ngaho wariko urarazirana. Kandi nimba ufise gahunda yo gukuramo iyo nda, ikure mu mutwe. Bella, urafise inda? Ndakusubiriyemo kandi ndiko ndakubaza. Urafise inda? Mama. Baca umugani mu Kirundi ngo urisha ubwari nuko ntiwarama. Numva. Mama. Ndabeshya. He? Niyo kwande? Mama James. Ya James. Ubu rero James niwe ariko arakubwira ngo ukure yinda. Bella, Mama, njye ndacyari mutoyi mama. uracyari mutoya. Ukuba mutoya nicyo gisigura ko ukura yinda. Iyaba ubona ko ukiri mutoya, ntiwari kwemera kuyitwara. Urabyumva? Iyaba ubibona ko ukiri mutoya, ntiwari kwemera gutwara iyo nda. Igihari rero ndakugabishije ukihenda iyo nda ngo urayikuyeyo iraguhitana. Mama. Bangahe mama barikuye kubera iki zitabayitana mama. Bella, mu bwoko bw'iwanyu nta muntu n'umwe yigera akura yinda. Ni benshi bariho batwara amada bakayakurayo, mugabo mu bwoko bwanyu kirazira gukorora inda. Mama ndabigenze gute manda maramara mama. Ego kumaramara, ego uzomaramara na jewe nyoko nakubyaye nzotegerezwa kumaramara, mugabo igihari aho kumaramara wakoze icaha cyo kwica cyangwa ukamaramara cyangwa je nkamaramara nkakubura, twofuma tumaramara tufise umwana. Ushobora kumburamo. Reka inda ndayikuremo. Bera nakwankiye, umviriza ndagucira gake jeje nyene ndaguha akarorero. Je kugira ndakubyaye, kugira ndakubyare natwaye inda, natwariye inda muhira nca ndakubyara. Uno munsi ntubona ko usigaye umfasha, usigaye umvomera amazi. Raba aka gahuzu nambaye si uheruka kukangurira. Iyo ndagukurayo ugafa nkakubura, ubu nibaze yuko ubu nta kintu na kimwe uba uriko uramfasha. Wowe rero ndagusabye ntuhirahire ngo uriko urakura yinda. Wewe byari uwo mwana je nzomurera, hama nimba ari amashuri uzoyabandanya, mugabo umwana tumufise. Mama, mbabarire, twumara amacuma, mbabarire. None ko byamaze gushika, nta kundi ndi bubigenze. Mugabo ko numva wari ufise vision yo kuyikurayo, sinshobora kukwemerera na gatoya. Mama, kandi urakoze cane mama. Nari nzi ko ucunyirukana mama, nico cose catumye mfata ingingo yo kuyikura, ko nari nzi yuko nahomba, kandi nari nzi yuko utegereza gucunyirukana. Mama, ndagushimiye cane. Ego, mugabo ico ndaguhanuye, uwo muhungu yaguteye inda agaca agutegeka kuyikurayo, nta gukunda na gatoya. Bana, ntawe ugeraronka mama, ntawe ugeraronka ko kurera umwana mama. Nta rukundo agufitiye na gatoya, kuko naho yoba adafise ikintu na kimwe, ntiyokwemera ko amaraso yiwe yoja kuyata muri toilette. Uwo muhungu rero nta rukundo agufitiye, kandi guhera ubu raba ukuntu ushobora kwitwara, kuko nimba ikosa ryabaye ubwa mbere, ntuzurisubire usubire mwananje. Sizenica ntibizusubira, kandi mama urakoze cane. Urakoze.